Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni ser Rising Ocean pou lemision Mo Dakor ar Sanzman. Kouma ou kone, se enn kreno ki nou pe fer dan le kad de lakanpagn elektoral kot se dimans 10 novam 2024, tou bann elekter Moris, zot pou apele pou vot pou lakontinite ouswa pou le sanzman. Kouma ou kone, sa sink dernie lane la, finn ena le MSM avek so bann partner ki finn diriz lepei, finn ena enn bilan ki boukou dimoun pou dir ou, sakenn dapre so lopinion. E zordi, nou ena leplezir pou nou akeyir lor nou plato enn kikenn ki finn responsab de lakanpagn elektoral de l'Alliance du Changement, lalians ki konpoze du Parti Travayis, du MMM, des Nouveaux Démocrates e biensir de Rezistans ek Alternativ. E li pou donn nou enn tipe le feedback, ki manier lakanpagn finn pase e a kelke zour des eleksion, ki zot bann expectations e ki vreman zot resanti an se ki konsern lakanpagn ou lezeleksion e zot santiman si zot pe al ver enn viktwar. E nou pe parl biensir du National Campaign Manager de l'Alliance du Changement, Misie Sarat Lala. Donk, bon apremidi, mersi e bienveni sur Rising Ocean, Sarat Lala. Wi, bonzour. Mersi pou linvitasion, Ashwin. Mersi. Donk, Sarat Lala, finn enn kanpagn ki, nou kapav dir, apre la disolision du parlman, finn enn kanpagn relativman kourt, kelke semenn, anviron enn mwa. Me nou kapav dir ki lepei, li plizoumwin, boukou dimoun pou dir ou sa, li an mod de kanpagn depi ase lontan, depi preske enn ane, parski nou rapel ke l'Alliance du Changement, avan ki li vinn l'Alliance du Changement, ti ena le Parti Travayis, le MMM, e a enn moman done, kan PMSD finn kase, Nouvo Demokrat finn vini. Me depi enn tipe avan sa, Parti Travayis ek MMM, zot ti deza pe sionn lepei. A enn moman done, ti ena le PMSD ki ti ansam, ti koumans fer bann reynion, bann kongre, nou rapel kot ti ena bann dimoun. Me paret-il ki sirtou sa lane la, avek le 1er me, par laswit la konkretizasion de l'Alliance du Changement, finn ena boukou bann meeting, bann reisit, bann sikse, enn tipe partou dan Curepipe, Phoenix, e la, rasanbleman dimans. Ou, antan ke National Campaign Manager, ki ou assessment so far de lakanpagn de l'Alliance du Changement? Nou bizin dir, nou tou ti pe demann eleksion. Nou tou ti pe demann eleksion zeneral, sirtou ki bann ti konfiske lezeleksion minisipal. Eleksion minisipal, depi 2015, pa fini, non? Wi. E kan finn ena sa Nomination Day, biensir, nou anklans toutswit nou masinri elektoral. Donk, seki nou fer o nivo de kat parti, nou kre enn National Campaign Committee. Donk, le National Campaign Committee, ena bann dimoun kouma Patrick Assirvaden, kouma Lomesh Bandhu, kouma momem, epi ena Rajesh Bhagwan, ena Ajay Ganesh, ena Adil Ameermia. Apre, ena Khushal Lobine, Richard Duval, epi ena de reprezantan de REA, setadir Stéphane Guya avek Ashwin, oumem. Donk, dan sa komite la, premie soz ki nou fer, se enn plan de kanpagn. Wi. Enn seri devennman, daktivite ki nou fer o nivo nasional. Plis nou ena enn plan kot nou get enn kou dan enn kanpagn, seki fer tou seki bizin o sin enn kanpagn. Savedir o nivo lorganizasion, lozistik, enn gran rol, lezekip de kominikasion, li pa enn sel dimoun ki travay dan enn kanpagn. Se plizier ekip e nou rol se etablir le plan ansam o nivo nasional, biensir an konsertasion avek le leaders de kat parti, e nou ena plizier lekip a se moman la konstitie. Lezekip, enn lekip de kominikasion, enn lekip de lozistik, lekip ki okip transpor, lekip ki okip, koumsi an zeneral lakanpagn, le hardware, bizin konstrir lestrad, sonorizasion, organizasion, bandrol, pavion, oriflam, lekip de kominikasion, ena so kote design, ena so kote printing, ena so kote afisaz. Mintnan nou fer enn kanpagn o nivo zeneral, tradisionel, me zordi kanpagn vinn boukou plis akse lor le dizital. Wi, dizitalize, wi. Donk, ena tou sa bann lekip la, so lekip Facebook, so lekip Instagram, tou YouTube, wi. YouTube, tou bann video, bann videografi. Donk, se plizier ekip ki travay. Donk, mo rol, se plis asire ki le plan est respecté, e kan ena sertin sousi, nou intervenir, et cetera. Mo bizin dir ki mo satisfe ki tou nou plan finn deroul dapre tou seki nou finn bien organize. E se enn kanpagn ki deroule de fason prop. Premie sousi ki nou ti ena, ou rapel kan bann la met oriflam, wi, tou bandrol kouma Nomination Day, fini dan demin mem. Wi. Mwa, o sein di komite, nou ti deside, nou donn enn mo dord. Nou pa pou met oriflam lor tou ronpwin. Wi. E mo kontan ki tou nou bann aktivis o nivo tou bann sirkonskripsion, inn respekte sa konsign la. Pa d'oriflam sur les ronds-points, mo pou dir ou kifer. Sa bann oriflam la, lafason ki inn mete, li enn atint a la liberte e a la sekirite routier. Tou otomobilis, zot pou trouve, bann ki roul dan Moka, sirtou kote ena, wi, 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 enn dezord inkrwayab, me zot zene, les automobilistes zene, les conducteurs de véhicules. Li enn eyesore tou an mem tan. Mo pa pou dir eyesore parski sa, li tanporer, sa. Dan tou kanpagn, ena so parti folklorik, et cetera. Me mwa, mo dir, pa servi plastik osi. Wi. Parski nou pou bizin met sign, bandrol, et cetera, me otan ki posib, evite. Me mwa, inpe desi ki mo trouv, par exanp, dan le sant de Rivière du Rempart, la, wi, zot inn anvlop la stati de Mahatma Gandhi avek oriflam plastik, et cetera. Inpe enn dezord. Pena enn ti respe kanmem pou set stati, ki reprezant kanmem an term de sinbol, enn gran bonom, hein. Wi. E osi, la, zot koumans avek le plastik, oriflam an plastik. Wi. Nou pa'nn fer sa, hein. Biensir, nou bizin donn t-shirt nou bann dimoun, tou sa. Donk, ena tou sa bann parti de la kanpagn ki nou asire. Donk, nou kanpagn, li finn deroul dan sa flou la. Kot, lerla nou trouve ki o nivo, nou ti met enn seri meeting, wi, o nivo nasional, rezional. E la, mo bizin dir ki nou premie meeting lansman a Curepipe finn depas tou nou esperans an term daflians, lafoul ki nou gagne, lari Châteauneuf, mwa, mo'nn vi bien, me lari Châteauneuf ti deborde depi bazar ziska Collège Royal, e dimoun ti de lot kote semin osi. Me sa lafoul, lantouziasm, et cetera, nou ti fer enn demaraz, kouma dir, an tronb pou nou kanpagn. Sete swivi par bann meeting rezional, Bambous, Saint-Pierre, Mahebourg, Plaine Verte, Sainte-Croix, Stanley, Phoenix, si mo pa tronpe, Rose-Hill. Phoenix, Goodlands, La Tour Koenig, Belle Rose. E dan tou sa bann meeting la, li ti bien ki li rezional, nou finn trouv enn for aflians, for sikse, me seki pli interesan ankor, se sa sinerzi, sa dinamik ki sa inn kree ant les partisans des quatre composantes de l'Alliance du Changement. E inn kilmine, sa sete nou etap aktivite, gran aktivite, inn kilmine le 3 novam a Port-Louis, kot bann Porlwizien dir nou, zame zot inn trouv otan dimoun depi bien lontan dan Port-Louis pou enn manifestasion politik. E ou satisfe avek sa dernie gran rasanbleman dimans le 3 la? Wi, sa a ete pou nou enn lafoul istorik. Hein, mo pe dir ou, bann dimoun kouma Rajesh Bhagwan ki organiz plizier meeting. Wi. Momem, konbien meeting nou finn organize, Patrick Assirvaden. Zot dir enn lafoul, bann Porlwizien, sirtou li ti bien konpak, lafoul la. Zot dir wi, se enn lafoul istorik, enn lafoul tre konpak. Me donk, mwa, mo dir, avek enn otorite, ki nou gagn omwin trwa fwa plis ki zot lafoul dan Phoenix. Ou pou dimann mwa kifer. Premie minis sortan pe dir ou. Wi. Hein? Kouma ou estim sa? Right. Avan meeting, nou fer enn travay siantifik. Nou mezir lasirfas a Phoenix. Right? Li 2856 met kare. Nou mezir nou sirfas. Nou sirfas, li depas 9000 met kare. Donk, trwa fwa plis. 9200 met kare. Inpe plis ki trwa fwa plis. Me dimoun finn deborde, set fwa si, dan tou bann lari lateral, wi, dan tou le kwin, ena plas, soley ti pe tap for, hein. Pa dir sa ki, wi, bouseuse, me ti ena boukou dimoun ti pe kasiet dan lonb, et cetera. Me sa lafoul la, li ti tre, tre konpak. Mintnan, si mo zenere, mo dir toulede kote pou zot sirfas okipe, mo miltipliye par 4, par met kare. Be, mo depas apenn 10 000 dimoun dan Phoenix e mo depas 30 000 dimoun dan Port-Louis. Port-Louis. E bann dimoun ki'nn estime, zot estim sa odela de 40 000. Donk, nou pa fer lager de foul, et cetera, parski li bet sakenn pou dir li gagn plis dimoun, et cetera. Mwa, mo dir, be, li fasil sa, zordi. Ena Google Map, nek nou fer sirfas la, nou mizire e nou konpare. Donk, definitivman, les ruelles de Phoenix pa kapav konpare avek les avenues Pope Hennessy e les avenues la rue des Forges, hein, Sir Seewoosagur Ramgoolam Street, ex la rue des Forges. Donk, nou tre, tre satisfe. E sirtou, mwa, mo trouve dan tou sa bann meeting ki nou fer la, dimoun la pa ale, li reste apre, o sein du séga, ale ena vinn, kouma dir, enn selebrasion, enn selebrasion ki bien pler nou. Sa, se o nivo nou bann meeting, et cetera. Biensir, mo ti pe parl enpe de kanpagn dizital, e zot gete lor Facebook, et cetera. Nou ti pe depann boukou, boukou. Tou seki nou fer, ena bann lekip zenn, hein, ki fer tou nou kanpagn kom o nivo internet, hein, sur les social media, donk sur les réseaux sociaux. Alor, nou finn gagn enn frin dan la sware de Divali la. Wi, wi. Hein, kan bannla blok les réseaux sociaux. Kan l'ICTA fer blok les réseaux sociaux, mo pou dir ou, kom campaign manager, mo'nn gagn enn gro traka. Wi. Mo dir, me kouma nou pou fer kanpagn? E rapel ou, boukou dimoun inn oubliye ki sa kominike l'ICTA ki sorti le 31 oktob, dan lanwit, li dir dan sa kominike la, nou pe ban, nou pe interdir akse a Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, tou sa bann platform la, ziska le 11 novam. E sa inn propaze antie lemond. Antie lemond inn kone ki Moris inn travers, kouma Ashok abitie dir, enn lalign rouz, e ki, set fwa si, atint direk a la liberte d'expression. E kan dimoun pe dir, be kouma nou pou fer ziska le 11? Mwa mem mo pe dir, be tou nou kanpagn pe depann, boukou, boukou nou kanpagn pe depann lor rezo sosio. Be kouma nou pou fer? Enn problem la, enn gro problem. Alor, boukou kamarad pe dir, anou get nou plan B. Anou get nou plan B, parski ziska le 11. Erezman, finn ena sa presion de zenn. De zenn ki inn revolte, ki fer, soudin, inilateralman, inn koup sa. Kouma bann la pe dir dan enn meeting, si delo pa pe koule kot ou, ou pa koup le rezo de distribision delo, hein, dilo, 24 par 7 la. Ou pa koup li antie dan Moris. Donk, se sirtou sa reaksion bann zenn ki, pou mwa, an plin examen, hein, period dexamen. Wi. Mintnan, imazinn sa touris ki vinn vizit Moris, me li pe koze toultan atraver WhatsApp, tousala, li pe koze, me sa kout la zot blok li. Wi. Me li pa kapav gagn akse. Bann komers osi, bann operater ki afekte. O nivo komers, o nivo komers, komie, depi labank ziska bann ti antrepriz, finn ena enn santiman de malez, mo krwar ki gouvernman inn realize e zot oblize, oblize par la reaksion de popilasion e par la presion. Me mo inpe desi. Mwa, mo finn diriz Mauritius Telecom pandan 10 an. Wi, wi. Mo inpe desi ki bannla napa sey reziste. Bann operater prive ti kapav reziste, parski nou pe al dan eleksion, nou pe sanz enn gouvernman. Me zot per pou zot lisans. Donk, dan Moris, depi 10 an, nou pe viv dan enn klima de frayer. Ou panse bannla zot ti kapav, kouma dir, fer fi de sa? Ena menas, zot pa ferm bann radio. Zot pa menase pou ferm radio. Zot pa fer enn radio pliye azenou devan zot. Wi. Bann radio prive. Me kisannla ti amenn liberte pou laradio prive? Me mo ti dan enn gouvernman de Navin Ramgoolam, kan ti vot lalwa de IBA. Boukou dimoun bliye. An lan 2000, nou finn vot lalwa IBA ki amenn laliberasion, ki amenn laliberasion di sekter de zonn. Nou, nou pe amenn liberte, selman nou al perdi eleksion, parski bannla ti fer federasion e ti fer partaz de pouvwar 2 an, 3 an, a lizraelienn. Me kan zot vini, be zot donn bann lisans radio. E la nou pe trouve, dapre bann misie Moustas, tousa, ki donn lisans oubien retir lisans selon bonn volonte de sertenn personn. Me radio prive, se enn realizasion du Parti Travayis, du Dokter Ramgoolam, kan an lan 2000, an lan 1999, 2000, kan nou pe rant dan eleksion, dernie lalwa ki nou vote, se te lalwa Independent Broadcasting Authority Act. IBA. E bon, zot implement e zot donn lisans, me mwa, mo kontan rapel sa, parski dimoun ena tandans bliye, telman li ti 24 an de sela, sa. Donk, mo ti pe gagn enn gro traka lor sa. Erezman, zot forse e zot backpedal gras a nou bann zenn. Koumadir, si to dimann mwa mo lopinion, dizon, mo ti dan enn operater la, mo ti pou dir, fer atansion pou zot. Mo ti pou dir, Premie Minis, fer atansion, seki ou pe fer, seki ou pe fer la, pa fer li, parski ou pou al perdi eleksion la. Sa fer enn revolt. E mo panse tou bann indesi, tou bann dimoun ki li pa dir, j'appartiens, mo apartenir Parti Travayis, mo apartenir REA, mo apartenir MMM, oubien se mo enn partizan. Bann dimoun ki, koumadir, zot pe gete ki bon pou Moris. Zot bizin kondann sa atint a la liberte d'expression. Bizin sanktione par le vot, ou le dir? Bizin sanktione, oblize sanktione. E mo krwar dimoun fini met dan so latet ki li pou sanktione. Parski ki pe arive la? Boukou dimoun, di landime, kan inn large, zot met enn ouf de soulazman. Nou dakor, nou dir ouf. Me se pa enn soulazman. Pa bliye, ti pe rod konfiske ou liberte. Ziska le 11 novam, ki nou ti pou fer la? Mo ti pou kapav pe koz ar ou, ti pou kapav fer sa emision la, me lor ki nou ti pou atenn nou lodians? Kisannla ti pou get nou? Ti pou enn paralizi total. Paralizi total di sistem odioviziel a Moris, par bann atint koumsa. Donk, erezman, erezman ki zot finn backpedal e ki nou kapav serennman kontinie dan nou plan. Mwa, mo dir enn gran mersi tou mo bann kamarad ki ti dan le National Campaign Committee, avek le soutien des dirigeants de l'Alliance et avec le soutien des campaign managers au niveau de chaque circonscription, kot bann la fer sa travay la. Le grassroots, enn pake reynion mintnan. Reynion port a port, et cetera. Get Dokter Ramgoolam. Li vinn enn, so kanpagn inn vinn enn fenomenn dan nimero 5. Se bann aksion fenomenal, zame vi. Toulezour, dimoun pe sorti dan sime pou akeyir Dokter Ramgoolam. E enn proksimite, inn renoue avek so lektora. E ou pa tann enn dimoun pe dir non, ki ostil. Pena okenn ostilite, okontrer, ena enn lakey formidab ki donn nou konfians ki nou pe al ver enn gran viktwar dan sa, a lafin, la nou a 3 zour de zeleksion, ki nou pe aseminn nou ver enn gran viktwar e ki nou kanpagn elektoral, pou rezime, pou nou, erezman, tou finn mars bien. E mo bizin dir osi ki bann otorite inn koopere. Satisfe avek bann diferan organn. Par exanp, finn ena bann reynion avek lakomision elektoral. Bann leaders finn rankont komision. Ti ena enn atint, hein, mo bizin atir latansion. Ena bann dimoun an katimini ti deside ki pou ena one class agent dan sak sal de vot, olie ki de tou tan sa a ete deux class agents. By a stroke of a pen, kouma nou dir, hein, nek inn reye par enn tre de plim, zot inn deside ki li pou vinn enn. Me kan Navin Ramgoolam ek so delegasion, le leaders, Paul Bérenger, avek Richard Duval e Ashok Subron, avek zot bann avoka, et cetera, ti al zwenn lakomision elektoral, nou, toultan mo trouv Bérenger, a sak fwa li rapel sa, nou dir enn gran mersi a la prezidant de la komision elektoral, ki finn alekout e ki li pa'nn al dir nou pou bizin al get odela. Se pa pli lao tou sa. Li'nn pran so desizion e li'nn reinstaur de azan dan sak klas e nou remersie li pou sa. Epi, mo bizin dir, nou ena enn bann kamarad ki, kan bizin enn eklersisman, kan bizin al demann enn soz, nou gagn enn zoli lakey, nou gagn enn tre bon akey avek e le biro di komiser elektoral, le Office of Electoral Commissioner, nou gagn tre bon akey e zot donn nou tou bann ransegnman ki nou bizin, e ziska ler, a se nivo la, tou se pas bien. Lapolis osi, mo bizin dir, finn ed nou. Par exanp, dan le meeting, dernie meeting de Port-Louis, nou finn gagn enn lasirans kanmem ki zot inn koopere, nou bann bis inn ariv inpe pli fasilman set fwa si, malgre la grann foul dan Port Louis, finn reysi debark nou bann partizan dan Port Louis. Donk, nou pena bann repros a fer. Epi la MBC ki fer dez emision politik. Wi. Bon, biensir, nou bann leaders pa paret souvan a la MBC, me nou bizin dir ki set parti demision politik, sa li'nn bien pase. Li pe pas bien. Enn sel obzervasion ki, parfwa, ena enn de ti zafer ki gat le bon deroulman d'une kanpagn. Mo pou dir ou, ant nomination day ek le zour de rezilta, MBC bizin zwe enn rol indepandan. Bizin montre li, de par le MBC Act, fairness. De par MBC Act, zot pa kapav pe favoriz enn parti o detriman de lot. Mo pa vinn akiz personn, me boukou dimoun remarke ki lakouler oranz, li predomine depi toultan, depi pe selebre lindepandans, zot pe ena enn banner ansam la, oranz. E, me sa li kler, hein? Pa vinn anbet nou. Mintnan, deziem zafer, dan bann emision ant nomination day, bizin ena enn zar balans. Wi, wi. La bizin, mem to pa pe kouver meeting Lalians di Sanzman, parski mo krwar ena enn ti problem ant MBC avek lekip de Lalians di Sanzman. Me bizin fer dan zot balans. Me laprezans di Premie Minis toulezour dan informasion. Wi, sa mo krwar li depas 5 minit, li depas 10 minit. Me se de la propagann. Hein? Me li toulezour, e zot repet li dan headlines, dan sa. Get zot kouvertir meeting mem. Kouvertir meeting. An lon e an larz, repas lafoul, tou sa. Me mwa, ok, ena enn zafer ki mo pa dizere ditou, se predominans de lakouler oranz. Zot fer sa enn fason sibtil. Dan informasion, dan plizier item, ena dimoun abiye an oranz, ena lot an oranz, ena enn banner an oranz. Mo pa kone kifer, zot panse ki oranz, lakouler oranz, li pou rant dan latet dimoun, li pou fer zot al vote. Me kan al vote, biltin la, li blan e nwar. Logo la, li blan e nwar. E mo profite pou dir ki nou logo, hein, ena leker, ena lakle, ena papiyon, ek ena pie. Pie. Nou apel sa pie, people pie, hein, people tree. People tree. Me bizin get bien sa sinbol la. Hein? Parski mo ena enn ti panfle la, enn ti leaflet la. Wi. Me ena sa. Sirtou ki li ase rar ki ou trouv kat parti avek kat logo ki integre. Ena sa logo la, bizin get sa bien. Se sa ki pou vote la. Se trwa koumsa ki nou bizin dir dimoun. La, pou sa de, trwa zour la, mo pe dir zot, vilgariz plis lor sa logo la, lor sa sinbol ki nou bizin vote. Li vizib la. Li bizin vizib, parski dan sa ti kare kot ou al met ou lakrwa, ena trwa kandida ki port sa sinbol la, ou bizin swazir li. E li pa an kouler, li an blan e nwar. La, samem ki nou pe fer bann bandrol, nou bann dernie bandrol, nou bann dernie lozistik ki pe sorti, tou pe sorti an blan e nwar. E pou dir dimoun, ala nimero kandida, ala le non kandida, ala le sinbol, sa se laparti di deroulman de fin de kanpagn. Nou pe bizin vilgariz nou sinbol pou montre dimoun la X, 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 kot ou met sa lakrwa la e ou vot zis trwa. Si ou vot de, ou biltin gate. Si ou vot enn, ou biltin gate. Si ou vot kat, ou biltin gate. Si ou al met enn mark, ou al ekrir, Pravin, sipa, pa kone mwa, ena dimoun ekrir Pinok, sipa kwa. Li pou rezete. Pinok, sipa kwa zot ekrir, me ou biltin pou rezete. Donk, pa ekrir nanye, vot, me bizin vot trwa. E trwa, nou sinbol, hein. Aster la, get enn kout dan nimero 5. Mo bizin atir latansion. Ena 146 kandida. 146 kandida. Dokter Ramgoolam, so nimero 116 lor lalis. Hein? Apre sa, ena Rookny. Wi. 116, ankor 118, e Woochit. Ou 119. Apre sa, Woochit, 146. Erezman, papie la, li koumsa. Li larz koumsa. Li larz koumsa. An de parti. Recto verso. Pou ena dimoun, pou ena enn lalis par isi agos, pou ena enn lalis adrwat. E li recto verso. Alor, bann dimoun kan al vote, bizin tourn formiler la koumsa. Lerla pou trouve. Erezman, pou Dokter Ramgoolam, li ena Bondie pou li, non? Li ena Bondie ki protez li. So non, non Rookny, avek non Woochit, li tom dan la dernier parti. Donk, li ase fasil pou distinge. Non, me la, nou fer video. Ena bann video ki pe sirkile lor YouTube, sa mem kouma dir ou, ena enn lekip lor dizital, kominikasion, ki pe fer tousala. La, zot pe fer sa video la pou explik dimoun la. Zame dan lanal de zeleksion finn ena enn biltin dan sa dimansion la. Me aster la, erezman, la mo trouv L'Express osi inn fer enn video pou explik dimoun kouma pliy le biltin. Pliy le biltin, me erezman ki le nom, le nimero de se trwa kandida dan nimero 5, letan par sans, li vinn ansam kan nou vers papie la. Letan mo get sa, mo fer enn sourir. Mo dir, la li vinn ansam, me dimoun la, li pou met so lakrwa, tak, tak, ek tak. Ou tit dernie kandida, me li pa dan enn longer, li pa bizin al rod sa longer papie. Li al lor dernie parti. Mintnan, zafer la recto verso, mo espere ki kan met X la, la, li pa al traverse, li al paret lor lot kote. Ah, ok. Sa osi kapav poz enn problem. Wi, wi. Aster la, bann la pe explik dimoun kouma bizin pliy sa biltin la, kouma bizin ferm sa biltin la, pou li rant dan labwat. Dan labwat. Dan labwat, ena enn ti fant la. Wi, wi. Me kouma li pou rant dan sa? Me tousala, se dan nou lekip, nou pe pas boukou letan al explik dimoun, al fer. Me ou panse, par exanp, pou bann personn aze, li kapav enpe konplike? Li kapav enn problem, li kapav enn konplike, parski premierman, li kapav pliy li fason, malgre ou'nn dir li kapav pliy li sou fason ki li, wi, li kapav pa al trouv nou sinbol kan li pe, li al abriti. Wi, tro boukou. Li al abriti, li pa al trouv sa sinbol la, sa nou bizin get enn kout. Me sa se, bon, mo bizin dir ki komision, ena bann konsiltasion avek le parti, avek Lalians, tousa. Wi. Avek tou le parti. Pou dir, be, nou pe bizin, me 146 kandida, hein. Anfin, mo krwar ena trwa, se pa kat Ramgoolam, non, lor papie la. Wi, sa osi, ena plizier. Trwa Ramgoolam, ena plizier Ramgoolam, me tou Kalchurn osi, pe dir ena plizier Kalchurn. Bon, tousa, li form parti dan nou folklorik. De lot kote, nou dan enn demokrasi. Wi. Nou pa kapav dir ki pa anpes dimoun poz kandida. Hein, nou bizin gete. Me selman, nou kanpagn finn akse lor lorganizasion, et cetera. La, nou dernie etap, sa semenn la, nou pe konsantre dan formasion nou bann azan pou le polling, pou le counting, e osi nou bann azan ki pou mont lor kamion. E la osi, mo bizin dir ankor enn fwa, Lakomision Elektoral inn donn nou garanti ki nou bann azan pou kapav mont dan kamion. Pa kouma an 2019, kan ti anpes nou azan mont dan kamion. Hein? Donk, pou sirveye. Donk, le maître mot ki nou pe pase an se moman si, se vizilans. Vizilans, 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 a tou le nivo pandan lakanpagn. E pou sa, nou ti koumans bann kanpagn formasion a linterier di Parti Travayis. Mintnan, nou extend li pou tou bann azan e dan tout le sirkonskripsion an se moman si, ena boukou formasion pou nou bann azan, polling, counting, kamion ek night guard aswar. Aster nou fer fas avek bann difikilte, pe tann tou kalite rimer, se pa biltin inprime an plis, et cetera. Donk nou, nou pou bizin lor nou gard, mo panse ki Lakomision Elektoral osi, zot plis averti azordi. Parski ladernie fwa, il y avait beaucoup de mankman. Li kapav mankman dan nou organizasion, li kapav mankman dan lorganizasion an zeneral, li kapav ena bann problem kominikasion, me nou gagn lasirans ki nou pou kapav met plis azan. Mo espere ki bann ofisie mintnan pa fer kiksoz. Seki mo ti pou fer, mwa, se enn apel aux officiers, à la police, et cetera. Kanpagn pe deroul bien ziska ler, anou fer de sort ki le jour des élections et le jour du counting osi, nou pa met okenn obstak. Enn lot apresiasion pou Lakomision Elektoral, se ki pa pou ena, donn nou lasirans ki pa pou ena computer room set fwa si. Wi. Computer room, ti enn gro problem. Wi. Me bon, mo espere li deryer nou e ki nou pa pou gagn okenn sirpriz lor computer room. Epi, Lakomision Elektoral finn osi rasir nou ki pou ena boukou de transparans dan se zeleksion. Par exanp, nou dimande, kan pe met lor tablo, hein, avek le non, kan zot konte la, zot met enn, de, trwa, kat, apre bar, vedir sink vot. Zot ena bann ti blok de sink vot koumsa ziska 100 vot. Apre sa, zot fer so total. Kan zot fini avek enn roulo, zot pliy roulo la, zot met dan counted ballots. Wi. Me tou sa, kan zot fer, kouma dir, zot pe permet nou mintnan, alafin, nou kapav pran enn foto di tablo. Wi, wi. Me kan nou pran enn foto dan sa klas, noumem nou kapav fer nou prop rekonsiliasion. Mo konpran ki ena bann proses ki bann la bizin fer pou zot pran pou sak klas le nonb de vot, apre sipa 11 er, apre sipa 1 er, apre sipa 3 er, e ki alafin, zot fer sa an trwa ou kat etap, e zot permet nou mintnan, e mo espere okenn ofisie pa dir non, zot pa'nn gagn sa instriksion la, permet nou bann azan pou pran enn foto di tablo. Donk, lerla nou kapav, nou, elarzi li lor nou lekran e, kouma dir, verifie si le kont a ete bien fe. Mintnan, transkripsion de kont di tablo pou enn sheet ki zot amene, wi, ek transmision pou sak klas mintnan dan enn lot lasal ki zot fer sa, kot zot met le total pou klas nimero 1, klas nimero 2, klas nimero 3, sipa ena 20 klas, e kan zot fer sa total la, sa osi, zot dir, nou kapav pran enn foto. Me kan nou pran enn foto koumsa, li pou pli transparan, e se bann ameliorasion dan le sistem ki, se poukwa, koumsi la prezidant e so bann manm e le komiser elektoral e so zofisie finn aksepte, kouma dir, rann sistem la pli transparan, fasilit nou lavi, pa ena diskision, pa ena dispit, et cetera. Mintnan, ena bann lezot eleman kan vote ki nou pe bizin dir nou bann azan, fer atansion, veye. Par exanp, tou dimoun bizin vinn vote selman avek zot ID card, wi, ID card, oubien le paspor. Oh. Kifer paspor? Parski lor paspor ena osi ou ID number. Mintnan, ti ena enn sistem, bann la ti pe rod fer, le gouvernman, hein, ti pe rod fer pou renouvle kart, ou rapel? Wi, kart, wi, ID pou tou dimoun. Wi. Me sa ti pe inkiet nou. Erezman, zot pa finn al de lavan, ti pou fer vot par mobile. Wi. Servi telefonn pou vote. Sa, li les boukou sispision dan latet dimoun. Alor, sa, li ti pou vinn kree boukou de sispision, kouma ou dir, boukou de dout. Erezman ki la, zot, backpedal, la. Zot pa pou dir, nou pou servi kart tradisionel. Me ena bann informasion, ena bann, mo met sa lor baz rimer, wi, ki ena bann kart ki falsifie an, wi, fabrikasion. Ou mem bann dimoun ki deor, ki dan bann lezot pei, ki zot Sa, ena enn sousi, rezis elektoral. Lor, mwa, dan lepase, mo koz boukou lor frod elektoral, tou sa. Mo pe atir latansion sinpleman ki ena bann dimoun ki'nn desede, zot nom ankor lor lalis. Donk, mo espere, kouma dir, nou pou reisi anlev sa bann nom la, omwin reeli lor lalis la, avan le zour de zeleksion. E sa, mo krwar ki, non, se pa le Civil Status Office ki donn bann informasion. Fode pa dir pa'nn gagn informasion la, oubien Civil Status Office pa finn avoy informasion la atan. Nou, a nou nivo, nou pe dir bann azan, kan zot fer port-a-port, zot gagn sa bann informasion la, me met enn anotasion lor zot rezis elektoral ki zot amenn dan klas avek zot pou swiv, met enn anotasion ladan ki sa dimoun la, li aletranze, oubien li desede. Donk, ena de sousi. Swa dimoun la inn desede e so nom ankor lor lalis e enn dimoun kapav vot pou li, me sa bizin anlev sa nom la. E mo panse avek le sistem modern, nou ti kapav vinn fer enn zefor pou, avek la teknolozi, pou anlev sa sousi la. E deziem, bann aletranze, ena bann kamarad, mo ena enn kamarad res Kanada. Be li'nn ekrir a la komision elektoral, li apel Rama Apadou. Ou trouve sa, li lor rezo sosio. Wi, wi, wi. E li'nn dir, be, kouma mo nom ankor la, be, mwa, mo pe viv dan Kanada. Li aletranze. Be, bann la fer survey dan gramatin, be, zot fer survey, et cetera. La, zot pou donn ou enn explikasion ki mo'nn pas dan lakaz. Pa'nn trouve. Me si pa'nn trouv ou, zot anlev ou nom. Wi. Aster, ou pa dan Moris, me zot pa'nn trouv ou, non? Wi, wi. Me kouma ou nom ankor lor lalis? Donk, nou pe dir, be, mintnan ki bann dimoun pe dir, nou pe dir bann dimoun, be donn nou sa bann informasion la. Wi. Sak lakaz kot zot ena dimoun elekter ki pa dan Moris, me ki so nom lor lalis elekter. Be anou not li, sa dimoun la, li overseas. Wi. Si enn dimoun pe vinn vot pou li, be nou fini kone, nou fini kone, nou aret sa. Wi. Be nou pe bizin fer enn zefor inpe siplemanter. Erkileen. Enn pou reisi, parski time, mo pe dir enn kamarad, si mo ti kapav aste letan, mo ti pou aste letan. Letan ki pou fer nou defo dan enn kanpagn. E si nou ti gagn letan, nou ti pou kapav streamline tou sa. Me sa, se enn zafer ki pe fatig mwa inpe. Eski pou itiliz, eski ena dimoun andeor di sistem ki pe fer bann kart idantite e pou al vot alaplas bann dimoun aletranze, et cetera? Nou pou bizin fer bien atansion. E mo espere bann ofisie osi pou fer osi bann prekosion e exize ki enn verifikasion minisiez. E meyer fason pou nou, se fer enn apel a nou bann elekter, al vot boner. Si mazorite nou dimoun ki'nn deside pou vot sanzman, zot al vot boner, be eleksion e gagne. Nou pa donn sa sans enn dimoun vinn vot dan plas enn lot dimoun, me lot kote, nou bizin fer atansion ki ti tre sir letar, bann dimoun ki pa ankor vinn vote, enn lot dimoun vinn vot dan so plas. Sa osi, nou ena enn problem. E le loophole, le risk est là. Le risk existe. Me nou pe bizin, kouma dir, form nou bann azan lor sa bann zafer. E zot kone dan enn kanpagn elektoral, nou tou fatige. Zour eleksion ankor plis, ariv 4 er. Wi. Parfwa, ena pe zet lekor, pe gagn somey, pe fatige. Wi, wi. Ant 4 er ek 6 er, la bizin redouble de vizilans. Wi, wi. Bizin ankor plis vizilan, ankor plis sirveye, ankor plis veye. Parski tou seki nou dir dan kanpagn la, kou de lavi, ladrog pe fini nou zenes, pe fer ravaz dan lakaz. Tou repoz lor sa zour la, la. Tou sa bann zafer ki nou pe dir, ki fer nou bizin vot kont, ki fer nou bizin sanksionn sa gouvernman la. Me tou sa pou tom a lo si nou pa fer servi nou tou le mwayin pou nou make sure ki sa eleksion la al free and fair, ki eleksion al dan latransparans e ki bann froder pa gagn sans frode, hein. Bann froder, li andeor sistem la, li. Ou kapav vinn met lapolis, ou kapav vinn met, wi, tou bann lozistik. Mwa, enn zafer, boukou dimoun pe dir Izraelien dan Moris, wi ou non, e Indien dan Moris, wi, ki vini spesialman pou fer enn travay pou eleksion. Ena enn lekip apel Team George. Ena enn dimoun, li ekrir enn liv lor la. Zot dir dan 23 pei afrikin, zot sanz rezilta eleksion par zot intervansion. Si pa zot intervenir o nivo rezo sosio, la pou gagn pake mesaz ki vini an faver gouvernman, oubien kan nou, nou pe fer kiksoz, zot avoy bann mesaz pou kontre. Ena bann dimoun ki, kouma dir, zot pa existe. Zot pa existe, me zot pe reponn. Fiktif. Dizon, mo pe koz avek ou la, pe gagn komanter, me sa rat la, la li sesi, sa rat la, la li sela. Hein? Nou gagn bann komanter negatif. Me kan nou fer enn resers, nou rod al rode, me ki sa bann dimoun ki pe met komanter negatif la? Pa existe. Li kouma dir enn robo ki pe fer sa. Ah, ok. Me sa bann sistem nou pena dan Moris sa. Me ena dimoun pe fer li. Ena dimoun pe fer li. Samem ki nou pe dir, Lalians di Sanzman, nou pe sirveye. Pe naz kont kouran osi. Nou pe sirveye, nou vizilan, nou pran tou nou prekosion, e mem zour eleksion, mo pe panse la, nou pou bizin vey bann lekol. Mo pe koumans gagn dout ki ena enn lot zafer lor bwat. Wi. Ki bwat anbilan la. Ena bann rimer, bann bwat ki anbilan, et cetera. Ena bann check kapav fer, si nou anvi fer. Par exanp, tanto kan donn le nombre de votants. Nou fini gagn le nombre de votants, non? Wi. Fasil sa. Wi. Me reste bann biltin dan bann karne la. Bann ofisie bizin make sure ki sa bann biltin la napa al lot plas. Mintnan, si ena inprim biltin anplis andeor, li fasil sa. Mo pran enn lakle koumsa, enn lakle USB. Wi. Me si mo reisi par enn mwayin ou enn lot, gagn sa template ki zot inprim biltin la. Wi. Hein? Me mo avoy sa dan enn inprimri, mo inprim biltin. Mo kapav inprim li Moris, mo kapav inprim li andeor Moris, mo kapav fer li vini dan enn valiz, dan bwat, soz, et cetera. Li fezab. Ena plizier mwayin. Me nou, nou anvi ki eleksion al dan latransparans e ki nou sirveye. Mintnan, eski inprim biltin anplis? La dernie fwa, nou dir, dan nimero 8, ti inprim 3800 biltin anplis. Pou ki rezon inprim biltin anplis? Dizon pou enn sertenn rezon, ou bizin inprim biltin si biltin pou gate. Me ou pa inprim sa kantite la. E de tout fason, 100% dimoun zame vinn vote dan enn eleksion. Donk, pou ena toultan biltin. Pou ena touzour biltin, si zame enn biltin finn gate, kapav repran enn lot biltin. Me zot pran biltin anplis e nou pa kone parski pena transparans. Seki mo demande, mwa, se ki ena enn transparans e ki tou dimoun kone. Me fini, depi nou dir li, zordi lor internet. Mo ti pou al pli lwin lor dekont devwa. Eski le same day counting, le dekont, same day counting, bliye. Wi. Nou pa kapav anvizaze set fwa si. Non, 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 li ti kapav ede, hein? Non, si ti anvi fer, hein? Vouloir, c'est pouvoir. Hein? Si ti anvi fer, ti ena volonte, ti kapav reini tou bann stakeholders ansam. E me eski nou ena enn resours imenn? Parski se inpe mem fonksioner ki travay la. E ou la, ou pa'nn get eleksion Trump la, eleksion Lamerik yer la. Ou pa'nn gete kouma rezilta tonbe. Wi. Ou pa'nn gete ki vites rezilta tonbe, dan tel eta, dan tel eta, et cetera. Hein? Nou pe koz de milion, de santenn de milion delekter dan Lenn. Nou pa'nn trouve kouma eleksion, rezilta tonbe vit enn fwa zot koumans konte. Laba ena EVM, tou sa, electronic voting machine. Me dan boukou pei, dan Lafrans, nou trouve dan mem, mintnan nou get bann pei afrikin mem. Wi. Bann pei afrikin, Nigeria, tousa, zot count on the same day. Voulwar se pouvwar, si gouvernman ti anvi, ti kapav fer. Me pa finn amenn diskision la ziska sa nivo la, et cetera. Mo panse ki lekip Lalians di Sanzman, bann la inn dir dan nou program ena pou revwar le sistem elektoral, le prosedir elektoral, plis de reform, et cetera, finansman de parti politik, tousa, li dan nou plan. Donk, ena, mwa, mo pe koz lor kanpagn mem. Donk, tousa, li form parti de kanpagn, le counting, et cetera. Si mwa, mo ti pou bizin fer enn propozision, mo ti pou dir, be, anou rann le counting, nou pa les counting la, kouma dir, zafer sekre, dan enn ti lasal avek zis de azan. Azordi, komie radio ena, komie media ena, be, anou dir nou filme counting. Sa ti kapav enn mezir tre, tre Dizon, ou ena enn sistem isi, Rising Ocean, pe dir li al dan tel, ena zis 20 main counting centers. Radio Plus al dan enn, Radio Plus avek trwa, kat lekip dan enn, Infomus al dan enn, lot, me nou filme, nou donn depouyman an direk. Pena nanye sekre ki pe konte la. Pa fer li vinn enn zafer sekre, me letan inn sanze. Me nou sistem rely touzour lor lalwa elektoral de 1958. Donk, nou pa'nn evolie avek letan. Kan ti bizin introdir computer room, finn introdir computer room, erezman, nou, nou dir, mintnan, retir computer room, parski si dan latransparans, ti dir nou quel est le but du computer room. Wi, nou kapav konpran, aksepte. Explik nou, montre nou dan latransparans, ki zot pe fer avek. Me kan pe fer li an katimini, la, li kre dout dan lespri. Bon, sa li deryer nou parski nou gagn lasirans ki pa pou ena computer room. Me mwa, mo pe dir, ideal, mo rev, nou fer counting same day, me counting avek prezans de media, kot nou kapav les popilasion witness an live. Wi. Nou fer enn live dan 20 counting, pa kapav fer sa? Mwa, mo panse li posib, avek tou le fasilite. Li ti kapav. Ena enn pei kot ena fib optik, internet a haute vitesse, et cetera. Enn lot zafer ki mo'nn remarke. Wi. E la, mo interpel mo bann responsab, bann operater. Kouma zot kapav res trankil ki internet so vites inn bese koumsa? Wi, nou tou ti anvi ki gagn, wi, internet a haut débit dan Moris. Nou tou ti anvi gagn internet a grande vitesse. Se pourkwa inn depans par de miliar de roupi pou met rezo an fib optik, tousa. 5G, wi. Hein? Ti teknolozi 5G nou vante. Me selman mwa, aswar, kan mo pe get enn emision, enn dimoun apel mwa, mo lor enn call, enn lot call rantre, li koupe, internet degrade. Mo krwar tou internet pe witness sa an se moman si, pe temwagn sa an se moman si. Kifer? Alor, mo gagn dout, eski le 10 ek le 11, mo pou ena enn degradasion di servis internet? Me bann operater bizin fer atansion. Ena sa krint la touzour. Non, mwa, mo dir bann operater, zot ena enn responsabilite. Pa bliye nou tou klian. Ou klian, mo klian, lepep klian. Me pa diminie parski nou peye pou sa. Nou peye pou enn servis. E nou atann ki nou gagn the best service. Parey kouma ti dir pou donn dilo 24 lor 7 depi 10 an. Donk, ou pe atann mem dilo 24 lor 7. Me internet pa badinn ar sa, hein, parski ou pe tous le drwa e la liberte de sak individi. E sa, li fer bann dimoun indesi bouze sa. Wi. Ou kapav vini avek bel, bel promes, bel, bel kado. Me kan ou priv dimoun de so liberte, ou pe tous kiksoz, kan tous, priv dimoun de so liberte. Parfwa, dan boukou pei, nou trouve sa amenn enn revolision. Dimoun leve, dimoun dir ase. Ase avek ladiktatir. E mwa, mo dir ou, mwa inpe inkie parski mo pa kone ki vre, ki pa vre, me dan bann konfesion video ki pe pibliye, Misie Moustas, koumadir ena dimoun, kouma dan bann reynion, e li dir, me gramatin nou pou gagn kiksoz, bann dimoun pe antisipe ki zot pou gagne ankor, Misie Moustas, ki zot pou gagne, me se grav. Wi. Se grav ki pe kapav ekout telefonn dimoun. Li enn intrusion dan lavi prive. Se grav ki pe kapav ekout lavi tou dimoun. Mintnan, mo poz lakestion, eski zot pe ekout tout twa? Eski zot pe ekout mwa? Eski zot pe ekout... Me kouma zot kapav gagn otan konversasion? Mwa, enn fwa, enn dimoun ti dir mwa, be eski kapav ekoute lavwa? Mo dir non, pa kapav, parski, wa, seki mo kone, mwa, seki mo kone, enn operater, li ena bann informasion lor enn call. Ki dat call la inn fer? Ki so sours? Savedir ki nimero ki'nn fer lapel la, ki so dire, ki respondent, e ki so, sa parfwa kan ena enn krim, kan ena soz, enn ord par enn ziz, enn operater oblize donn li sa informasion la. Me se pa le konteni e lakonversasion. Sa, li vinn enn zafer andeor operater la, sa. Servis lekout. Me si met servis lekout, se pou ekout de zafer. Trafikan ladrog e kriminel. Wi. Ou pe al a la resers enn kriminel, oubien ou pe sirveye enn trafik de drog, oubien enn atint a la sekirite de Leta. Me la, pou bizin enn bel lanket. Pou bizin enn bel lanket. Bann la inn dir pou enn komision danket, koumadir pou dir dimoun tini, me sa bann konversasion, mo pa pou al fer komanter lor bann konteni. Wi. Parski sa, se sokan. Se sokan parski lerla li montre lezot abi. E enn gouvernman ki'nn abize boukou. E nou pa kapav dir avek sertitid bann soz la, me mwa, mo ase pridan, me mo dir fer atansion, parski si ou pe anrezistre delibereman otan dimoun, be la ou pe fer enn fot bien grav. Se enn fot de haute trahison, sa. E la ou pe atenn a la liberte de lindividi. E mwa, mo panse, mo pa kone ki Lalians di Sanzman pou bizin fer enn lanket an aprofondi pou kone ki'nn arive, kouma sa bann zafer inn arive, e wi, laverite, mo krwar lepep, li anvi konn laverite. Kan pe trouv sa bann zafer la, li dir, mo pran enn kout lansam de lafors polisier. Kan pe dir nou pe favoriz sertin vipsou pou donn zot promosion, be ou pe penaliz otan de polisie dan la. E mwa, mo krwar ki bann dimoun pe dir, be kisisa? Kan ou pou gagn enn job pou dan LGSC, vedir bizin soumet enn lalis, enn sertin dimoun, pou li vet, pou li dir, non, be pran nimero 28, pran nimero 46, pa pran tel nimero. E, j'ai jamais vu sa. E wi, ena bann dimoun ki zot mem pa ena bann fonksion dan Leta. Se bann dimoun ki andeor, ki pe interfer dan le... Mwa, mo'nn deza minis dan enn gouvernman de Navin Ramgoolam, de 97 a lan 2000. Si enn minis panse li kapav telefonn PSC oubien LGSC, be li gagn enn bel problem avek Dokter Ramgoolam, sa. Premie zour mem dan kabinet, li dir nou, ekoute, zot ena bann zafer ki zot bizin respekte. Personn dan zot la, napa panse ki zot pou telefonn PSC, sipa zot pou telefonn Local Government Service Commission, sipa zot pou telefonn komiser lapolis pou sey donn enn instriksion, sipa ki. Si ena kiksoz pou dir, zot vinn dir mwa. Li dir, zame, mo pa le. Me zordi, seki nou pe trouve, li interpel dimoun, hein, li interpel dimoun, e mwa, mo inkie pou nou, pou nou pei, pou repitasion nou pei, pou seki nou pei ete, nou ti respekte leta de demokrasi dan lemond. Nou, dan Lafrik, nou ti number one. Wi, wi. Azordi, nou pe regrese. Wi, nou pe regrese. Donk, tou sa la, espere sa eleksion la pou fer. E mwa, mo trouve ki rezilta, se ki lapopilasion finn deside li pou sanksionn gouvernman. Ou konfian? E gouvernman, li fer enn otosanksion, li. Gouvernman deza sanksionn limem. Konbien minis pa'nn gagn tiket? Wi. Hein? Mo krwar ena senk minis pa'nn gagn tiket. Savedir konbien minis inn bizin sanz? E savedir, ena enn problem performans la. Zot sanksionn zot mem. Konbien depite sortan ki pa'nn gagn tiket? Alor ki dan Lalians di Sanzman, tou depite sortan, tou le 23 depite sortan, inn regagn, inn retrouv zot tiket, zot pe fer zot kanpagn, e mo sir, zot tou pou reeli sa. Dapre bann informasion ki nou pe gagne, tou sa bann depite sortan la pou reeli, e nou pe al ver enn gran viktwar, e nou, nou asire ki le prosin Premie Minis sera le Dokter Navin Ramgoolam. Sarath Lala, nou fer enn tipe letour de lakestion, get bann kote pratik, bann kote lozistik e tou sa. Nou res de, trwa zour pou lezeleksion. Donk, nou trouv enn tipe bann monte dezanser ou mem sirzanser an term de bann promes ki pe al enn tipe gos drwat ki le gouvernman pe fer. Ki ou ena pou dir lor la? Nou, nou ena nou program gouvernmantal. Nou ena nou 25 mezir pou fasilit le travay, nou ena nou 25 mezir, nou deza anonse. Donk, mintnan, fer bann promes, konbien dimoun pou tom ladan? Mwa, mo'nn koz inpe avek bann dimoun, li kapav fer promes ki li anvi, me nou deside, nou. Nou fini deside kouma nou pou vote. E nou fini deside ki nou pou sanksionn. Se sera enn vot sanksion kont le gouvernman. E nou pou trouv enn nouvel ekip alatet. Mo pa krwar ki si li donn sa, mo bizin donn sa, si li donn sa, mo bizin donn sa. Nou fini met tou dan nou program gouvernmantal. Biensir, tou leaders, li pou gard enn, de, parski ena enn emision MBC, enn konferans de pres demin ki Dokter Ramgoolam, Paul Bérenger, Ashok Subron e Richard Duval pe fer avek tou le kandida o NSI le matin a 11 er. Ena de meeting ki pe fer zordi kot bann Paul Bérenger, Navin Ramgoolam e lezot pou intervenir. Enn a Gros Bois, dan nimero 13, set apremidi a 5 er, 5 er edmi, epi enn a Bel Air, dan le nimero 10. Sa, parski nou pa'nn resi tous tou sirkonskripsion kot nou ti le. Mwa, mo ti panse ki apre nou gran meeting di 3, nou aret fer meeting, nou konsantre lor lorganizasion, et cetera. Me ena sertenn demann de lapopilasion pou trouv Dokter Ramgoolam, pou trouv Paul Bérenger, pou trouv Ashok Subron, pou trouv Richard Duval, tou sa. Me bannla, olie zot pe konsantre dan zot sirkonskripsion, zot pe bizin al atenn sa bann meeting la. Me extraordiner sa respons la. Get tanto la dan Bel Air, get tanto dan sa. Di zour o landime, nou pe deside fer meeting, nou pe dir, "Ey, dime nou fer enn meeting dan", bon, sa bizin permision lapolis sa. An 3 zour, an 4 zour, nou pe deside, nou pe fer enn meeting, nou pe fer enn reynion. Ena boukou kongre ki pe vini instantane, ena boukou de reynion. Mo fer enn reynion bann azan pou fer formasion. Me mo pe bizin, kouma dir, triye dimoun, tro boukou dimoun pe vini. Dimoun, me la mo bizin dir, "Ey, leve lame la, konbien ki pou fer class agents, konbien ki pou fer counting agents?" Parski mo anvi koz zis avek class agents ek counting agents. Me selman zot la, be, ekoute, parski sa pou ed zot pou laprosenn fwa, et cetera. Ena enn angouman pou le sanzman, ena, ena, ena. Mo santi li, mo santi li. E mwa, mo kontan sa dinamik ki'nn kree ant elektora de kat parti. Ena enn elan inkrwayab ver le sanzman. Seki mo espere, seki pena nanye ki andeor ki vinn gas le zour de zeleksion. Mwa, mo fer enn apel touzour lape. Hein, nou enn pep mature. Boukou dimoun, get sa kanpagn la inn deroul tre bien. Dan lord, dan le respe. Biensir, sertin inn fer bann kou ba. Me nou, nou pa'nn fer okenn kou ba. Me nou, nou pa fer kou ba. Sou lasintir, kouma al fer bann fos kont Dokter Ramgoolam dan Singapour, al pibliye bann fos kont, al pibliye bann fos kont. Dokter Navin Ramgoolam ki ena pe lokal, mem si li et interpele, li dir dimoun, pa ena rimer pou aret li, tou sa. Mwa, mo ti fer atansion osi bann rimer. Parfwa, zot fer rimer, zot pou dir, "Wi, Dokter Ramgoolam avek Paul Bérenger fini lager." Wi, wi, wi. Li fini kas bann la. Plizier fwa nou tann sa. Wi, zot fer sa dan lepase, dan bann eleksion. Dan Plaine des Papayes, enn fwa, ti ena enn rimer kot ti, ouswa zot dir, "Oh, be, tel dimoun ki pou vinn Premie Minis, pa lot ki pou Premie Minis." Wi, wi, wi. Get la ki zot pe fer avek Shakeel Mohamed. Me zot bliye dan zot gouvernman. Me ena Husnoo, non? Ena Madam Daureeawoo, ek dan lakwizinn, ena Dokter Joomaye. Zot bliye tou sa la. Zot pa trouve. Ena Madam Karimjee, de pros dan lakwizinn. Be la, zot pa trouv, non, zot pa trouv tou sa la. Nou, dan lepase, Parti Travayis, nou deputy leader ti Dokter Rashid Beebeejaun, nou pa'nn gagn okenn problem kan nou gagn eleksion 2005. Wi, wi. Nou gagn 2005, Lalians Sosial. Me Navin Ramgoolam Premie Minis, Dokter Beebeejaun vis Premie Minis, e nou ti gagne o lame. Pa krwar ki, kouma dir, sa popilasion la, li enn popilasion ariere, ou pou kapav servi larm kominal, ou pou al sanz so lide. Zordi, dimoun get bien social media. Dimoun pe swiv plis Misie Moustas ki pe swiv bann kanpagn kominal, bann sosiokiltirel ki pe fer, tou sa la. Ena sertin dimoun, zot patante pou sa, e zot bann pouvwaris, zot. Dime ou pou trouve la. Sa bann mem dimoun ki pe ador Jugnauth la, zot pou bril seki zot adore, e zot pou revinn ador Ramgoolam. Zot pou vinn prosterne divan Ramgoolam. Hein? Dan Moris, nou trouv sa plizier fwa. Hein? On brûle ce qu'on a adoré et on adore ce qu'on a brûlé. Hein? Donk sa se enn minorite, sa. Fo pa per sa, se enn minorite. Mwa, mo krwar ki nou zenes, nou pei, bizin retrouv so bann valer. Bann valer de baz. Moris, nou ena enn repitasion dan lemond pou nou zantiyes, pou nou lakey, pou nou non-violans, pou nou respe, nou repite pou sa, pou nou respe mitiel. Ki fer boukou etranze, kan zot vinn Moris, zot fasine par nou, pou nou lakey, pou nou sourir, pou nou fason, nou zwa de viv. Nou anvi Morisien retrouv sa zwa de viv la. Nou anvi Morisien retrouv so bann vre valer, le respe. Ki ou enn ti travayer, ki ou enn gran patron, tou dimoun bizin respekte so kamarad. E nou pa tret dimoun, kouma dir, avek ziron, insilte, se pa ki langaz. Sokan, hein? Wi, wi. La, se pou dir pa zot inn invant lavwa, se pa ki, me boukou dimoun inn konfirme zot lavwa. Mwa, mo dir, nou bizin kitfwa fer bann kanpagn sivik. Wi. A revinn avek le sivism a lekol, dan lafami, integre li dan le curriculum. Le propo. Mo'nn dir osi bann kandida, hein, atraver lakanpagn, sirtou bann nouvo kandida kot nou. Kan zot eli, napa gagn gro latet. Bien sûr. Kan zot eli, panse ki zot bizin retourn ver lapopilasion dan 5 an e servi lapopilasion. Enn politisien, kan li fer lapolitik, li vini pou servir. Li pa vini pou se servir. Pou et servi, wi. Sirtou, mo dir sa pou bann zenn, bann zenn kandida. Kan zot vini, panse ki apre, respekte sa bann popilasion ki finn elir ou la. E fer de fason ki kan ou repoze, ou vinn kouma Rajesh Bhagwan, ou vinn kouma Arvin Boolell, bann la anvi revot ou sak fwa. Donk, ou met ou o servis de lanasion, o servis de lapopilasion, e travay pou les kiksoz deryer ou. Kan enn gouvernman inn fer enn lekol, li pa pe fer sa pou enn group dimoun, se pa enn kominote. Kan li fer enn lekol, li fer sa pou tou zanfan morisien. Kan nou fer enn liniversite, par exanp, nou ti fer UTM, University of Technology of Mauritius. Kan nou ti fer sa, pou tou dimoun, kan ou fer enn rezervwar delo, nou fer Midlands Dam, nou fer Bagatelle Dam. Kan nou ti pe fer sa bann proze la, pa pou dir pou servi delo zis pou enn kominote. Nou pa fer sa. Tou dimoun benefisié. Nou fer sa pou tou dimoun, be ou fer lepei progrese. Kan ou fer enn pon, ou fer pon la pou tou dimoun. Kan ou fer enn semin, ou fer enn semin pou tou dimoun. Ou pe servi larzan la bien. Me pa al pran, se pa bribe lor proze la, pa al soz, tou sa. Larzan fasil, il faut pas. Bizin, ou fer politik, fer li avek ou leker. Fer li pou servir. Mwa, mo anvi, mo'nn fer mo karyer, mwa. Hein? Me mo anvi, koumadir, donn inpe konsey. Mo ti dir Dokter Ramgoolam, nou ti bizin fer formasion nou bann kandida. Pou ki zot pa fer bann erer ki dan lepase, plizier fer. Samem bann minis pa gagn tiket apre, samem bann depite pa kapav renouvle zot manda, oubien kan zot la, zot pe fer kanpagn, zot gagn pouse dan sertin landrwa. Nou trouv sa. Hein? Nou trouv sa pandan, avek sertin minis ki dayer pa'nn gagn tiket. Donk, ou vinn inpopiler. Donk, pa fer politik pou vinn popiler osi. Fer politik, servir, si ou fer bon travay, dimoun pou rekonet ou. Dimoun pou apresie bon travay. Si ou pa kokin, dimoun pou apresie ou. Me si ou kokin, ou pou gagn sa letiket voler la. Tout à fait. Pa vinn fer politik pou apre sa, kan ou ale, ou gagn letiket koronpi, ou gagn letiket voler, ou gagn letiket, tou kalite letiket. Fer de fason, kan ou pe ale, dimoun dir, "Ey, sa dimoun la travay bien, li amenn so kontribision, li fer so travay. Nou'nn pey li pou depite, me li pa'nn vini pou saler depite. Li'nn vini pou amenn enn kontribision, pou amenn bann lide." Nou pa gagn bann lide nouvel. Sa manke dan Moris. Nou pa gagn bann vizioner ki vini avek enn plan, mo vini avek enn proze. Get la, lenerzi renouvlab. Zot abitid dir sa, non? Lenerzi, lanvironnman, lenerzi renouvlab. Kifer nou pa investi boukou plis pou le soler? Bizin koumadir enn revolision. Me tou sa, li dan nou program. Mintnan, lanvironnman. Mwa, mo koz avek bann etranze ki vinn dan Moris, mo dir, "Me ki zot kontan dan Moris? Ki zot pa kontan dan Moris?" Seki mo pa kontan dan Moris, leta de salibrite. Vedir lasalte partou. Vedir mwa, dan tou sime, dan tou laplaz, dan partou, nou trouv salte. Be zot dir mwa, sey rezoud sa problem la. Be Rajesh Bhagwan, kan li ti minis lanvironnman, li dir, "Ou zete, ou peye." Mo ti kontan sa formil la. Ou zete, ou peye. Mo ti mari kontan sa formil la. Parski dimoun, me alabaz, bizin fer ledikasion. Retourn ver sivism, kouma dir, refer ledikasion. Nou refer Moris vinn enn pei bon pou viv. Nou refer Moris vinn sa paradi ki, nou ena enn letiket paradi, nou ena enn kalifikatif paradi. Nou refer Moris vinn sa paradi la. Anou fer Moris vinn pou tou dimoun. Dokter Ramgoolam inn fer enn zafer, li met Equal Opportunities. Le Equal Opportunities Commission, anou fer li fonksionn bien. Si enn polisie dir li, li pa'nn gagn promosion, ki so kamarad inn gagn promosion parski li ti dan VIPSU, li inn gagn promosion kat fwa, be amenn sa devan le Equal Opportunities Commission. Amenn, si ou santi ou drwa leze, be anou met enn Equal Opportunities Commission ki marse vreman. Mo anvi fer enn dernie obzervasion. Ena, zot, bann REA, zot ti fer enn bel travay pou Wakashio. Zot inn fer 150 000 dimoun, mo isi mo ti vini, mo fami ti vini. Nou ti mars dan Port Louis. 150 000 dimoun ki'nn mars dan Port Louis akoz Wakashio. Zot bizin al sanksionn sa gouvernman la, rien que sur le point de Wakashio. Toultan mo dir Ashok, dan tou meeting Ashok, rapel dimoun sa kalver ki nou'nn viv avek sa nofraz la, parski pa kone kisannla, ena enn rapor, rapor la pa piblik. Wi. Me nou anvi gagn sa rapor la piblik, pou kone ki ti arive Wakashio. Kifer, ki li ti amenn sa bato la? Ena dimoun dir ladrog. Me kifer li'nn akoste kot nou? E kifer li'nn fer sa nofraz la lor nou resif? E ki danze de polision de nou lagon? Bien sûr. Hein? Kouma nou fer pou anpes sa, ki nou preparedness plan pou lefitir? Me mwa, mo dir sa, zafer Wakashio la, REA. Zot ti bizin kanvas boukou lor la dan sa kanpagn la. Pou dir sa 150 000 dimoun ki'nn desann dan Port Louis. Port Louis. E ti enn lafoul disipline. Ti enn lafoul sitwayenn. E ti enn lafoul ki, kan zot kit Port Louis, Port Louis ti prop. Wi. Kan nou kit nou meeting, nou bizin fer inpe kouma Zapone la, hein? Wi, wi. Res par deryer, bizin netwaye. Nou bizin met sa lekipman, mo dir Joanna Bérenger fer sa, li. Wi. Kan li kit enn reynion, li fer netwaye, kan li kit enn meeting dan Curepipe, li ti fer netwaye, tou sa. Nou bizin inkilke sa dan bann zenn. Sa volonte la pou tou dimoun gagn sa. Kan ou pase, ou trouv pa, pa zete dan sime. Hein, gard li pou enn poubel, ena poubel. Servi tou bann lespas ki nou bizin bien. Me mo ti anvi, kouma dir, pas zot sa mesaz la, parski mo vinn lor zot channel zordi, ki kikfwa nou pa finn ase rapel dimoun sa epizod Wakashio la. 150 000 dimoun, ankor enn fwa, mo dir li, ki'nn desann dan Port Louis, pa gagn drwa vot sa gouvernman la. Tou dimoun ki trouve sa abi ki finn ena deryer nou la. Demokrasi. Atint a la demokrasi, atint a la liberte. Tou dimoun ki santi so pos inn retresi. So pos inn vide. Ariv le 15 di mwa, li pena kas dan so pos. Sa bann dimoun la bizin sanksionn le gouvernman. Tou dimoun ki trouve ki ladrog pe fer ravaz dan lakaz, komie zanfan inn tom dan ladrog, bizin sanksionn sa gouvernman la. Mwa, mo dir, ena boukou zafer koumsa, nou zenes finn tom dan ladrog, nou pei anba lao, e nou bizin redres pei la. E sel enn nouvel ekip, avek lexperyans, ek bann zenes, ek bann nouvo, pou kapav amenn sa sanzman la, e respekte nou program osi, respekte osi nou bann promes ki nou fer. Ti promet dilo 24 par 7. Lot zour mo tann Ashok ki dir sa, non? Wi. Dilo 24 sek. Sek, wi. Robine la sek. Me komie dimoun la, nou an peryod de, la, zot pou dir, nou an peryod de sesres. Wi. Apre sa, nou pou gagn peryod inondasion. Lerla nou drin pou deborde, parski dimoun zet dan drin, oubien drin pa'nn konstrir, oubien pa finn planifie bien. Tou sa, li dimann, mwa, mo dir enn zafer, yer mo dir sa dan enn reynion, mo dir bannla, si sak Morisien ki ena enn travay pou fer, li fer so travay ki bizin, e li fer li korekteman. Li pa get deryer, li pa get divan, deryer, agos, adrwat, li pa met blam la, li pa dir sa mo les pou mo kamarad, li fer so travay kouma bizin. Moris ti pou enn pei extraordiner. Se vre, se vre. E si dimoun pa pans kominal, dimoun, Moris ti pou enn pei extraordiner. Se vre. Kifer, komie dan nou, nou fer nou sik segonder. Bann dimoun al dan liniversite, zot briye, zot parmi bann meyer dan lemond. Bann Morisien aletranze briye. Pourtan, sistem ledikasion la, me anou pa nou degrad nou sistem ledikasion, anou amelior nou sistem ledikasion. Toultan mo dir, nou ena enn sistem lasante, nou met par miliar dan lopital. Me nou pa gete sipa nou bizin donn meyer servis posib. Si nou amelior nou kalite servis. Mwa, kan mo ti pe diriz bann konpagni, mo ti pe dir, "We can do more with less." Mo kapav fer avek enn bidze kitfwa mwin, me mo fer better. Me bizin par deryer, ena enn management, ena enn plan, e sak dimoun fer so travay kouma bizin. Parski kan ou pe travay o servis, dan enn servis piblik, ou pe travay pou lepiblik. Sa enn de nou dekorasion apre, de nou, sipa OSK, di OSK, pou servis randi. Ou bizin rann sa servis la bien. Pa parski ou fer larzan, ou kol lafis ki ou gagn, sipa tit, sipa ki zistwar. Me donn dimoun ki merite, donn dimoun ki travay bien. Me mwa, mo dir, si sak dimoun, dan sak so sekter, li panse ki, an tout konsians, li fer travay ki bizin, pa ti bizin dan sosiokiltirel. Sosiokiltirel vini pou gete ki mo gagne pou zot, pou mwa. Anou gete kouma nou fer nou bann zanfan pa tom dan ladrog. Anou gete kouma nou fer nou bann zanfan pa zet salte dan sime. Anou gete kouma nou fer nou bann zanfan respekte bann ene. Anou gete kouma nou fer nou bann zanfan napa asasinn zot paran, napa touy zot prop paran. Anou gete kouma nou kapav fer nou bann zanfan vinn mwin egois. Mwa, mo ti anvi tou bann asosiasion kiltirel zwenn ansam, dir, anou, enn nouvo gouvernman pe vini, anou ed sa nouvo gouvernman la, tou bann ONG. Mwa, mo'nn travay avek boukou ONG. Mo'nn ed boukou ONG dan lepase. Antan ki mo ti ena laposibilite, kot mo ti pe travay, dimoun ki kone, kone, bann ONG ki kone, kone. Me bann ONG anvi servir pei. Me anou ankouraz zot. Ena dan lediabet, ena dan pou konbat ladrog, ena pou konbat laprostitision, ena pou amenn enn proze lor lanvironnman. Ena boukou ONG. Me anou donn zot rol ki zot Bien sûr. Donn zot tou bann zouti, tou bann fasilite ki zot ena bann vizion, zot ena bann rol. Anou ankouraz zot dan sa, anou keep Moris, anou keep dan sa, anou gard Morisien okipe pou le bien du pays, pou lavansman du pays, e nou retrouv, mwa, mo ena lespwar ki apre le 11 novanm, nou gagn enn nouvel Ile Maurice, e nou kapav met deryer nou tou sa bann maldonn ki ena la. E mo fer enn apel tou bann ki pou eli osi. Peut-être le mot de la fin sur ça. Tou bann ki pou eli, travay dan lintere di pei. Pa gagn gros tet, pa koumans pans mo pou roul de bel limouzinn, mo pou fer tel, tel zafer. Non. Pans dabor sa bann dimoun ki'nn vot ou la, zot anvi sorti dan mizer. Zot anvi sorti dan zot problem de toulezour. Dimoun ki'nn afekte par drin, zot anvi ki ou rezoud zot problem pou bann drin. Dimoun ki pe atann pou gagn delo, zot anvi ki ou ouver zot rezervwar, hein, ki nou pe promet depi dezane e dezane. Donk, travay tou sa pou le bien di pei. Mwa, si mo angaz mwa dan sa kanpagn la, se parski mo le le sanzman. Mo le nou sanze sa gouvernman la, ase avek zot. Donk, ou dakor 100% avek sanzman? 100%, hein. Nou bizin sa, kouma nou dir dan sa slogan la, nou pei, nou priorite. Donk, vot sa sinbol la, ankor enn fwa, mo dir, mwa ena pou nimero 8, sa. Wi. Hein? Pa anfle nimero 8, me se sa sinbol la ki mo pe dir. Hein? Nou sinbol, lakle, leker, lakle, leker, papiyon. Papiyon. Et pied de la démocratie. Pied de la, oh, l'arbre de la démocratie. L'arbre de la démocratie. Le vrai titre, mo dimann sa Lobine avek Richard, avek Richard. Ti lor plato isi, hein. Se l'arbre de la démocratie. E Lobine al pli lwin, li. Li dir mwa se people tree. Al gete people tree, se enn larb sakre pou bann Indou. Wi, mo krwar se fig. Ah, le figuier. Le figuier. Ki Zezi Kri ti modi. Donk, mersi, sa aret la la. Mo panse ki nou finn fer enn tipe letour de lakestion. Wi, ou ti ena enn zafer pou dir ankor? Non, mersi, mersi pou zot mem, pou zot lakey. Okontrer, mersi a ou ki ou finn, mo panse ou finn bros enn tablo de lakanpagn, enn tipe enn bilan de lakanpagn. E mo donn enpe mo bann soz personel. Du changement, me mo panse ki ou'nn koz avek leker, avek boukou pasion, ou'nn transmet osi, ou enn kikenn ki ena boukou lexperyans, ki finn vreman o some de Leta, e biensir, mo'nn trouv boukou, sirtou boukou imilite, boukou sinplisite, e mo bizin dir ki mo finn kotway ou pandan lakanpagn, mo'nn aprann boukou de ou, enn kikenn ki striktire, disipline, me osi tre, tre inb, ki vreman partaz so konesans. E kouma ou'nn dir, le sivism, li, si nou kapav, nou bizin remet li kikfwa o ker enn tipe de not sosiete pou prepar lavenir de demin. Donk, vwala. Mwa, dan mo lavi, mo ti ena de mo ki mo toultan met an plas, disiplinn e riger. Ah, le travay. Kan mo fer fas o travay, se disiplinn e riger. Pou mo bann kamarad ki dan kanpagn la, pou le de zour ki res, mo dir zot vizilans, vizilans, vizilans. Donk, le 3 V. Donk, mersi, sa aret la la, National Campaign Manager de l'Alliance du Changement, ki'nn partaz avek nou enn bilan de lakanpagn e kelke konsey tre, tre presie e presi, sirtou vizilans, vizilans e vizilans, e biensir, gard latrankilite, larmoni nasional, linite nasional, li tre inportan. Nou pei, nou priorite, kouma ti pe dir, e kouma mo terminn lor la, Dokter Navin Ramgoolam dir li, enn pei, enn nasion, enn destin, si mo pa tronpe, enn tipe koumsa li dir. Mersi, ser internot, pa bliye ou partaz sa video la pou nou tous enn maximum lodians, e al vot dan disiplinn, me sirtou al vote, e biensir, pou sanzman, li a lorizon, sanble-t-il, e fer ou devwar sivik. Mersi Yannick, Patrice, ki finn a larezi, Steve, e osi, zordi nou retrouv kamarad Naren dan studio, ki donn koudme dan lekip Rising Ocean. À très bientôt, chers amis, pour une nouvelle émission de Mo Dakor Ansanm dans le cadre de la campagne électorale. Merci et à bientôt. Bye bye.